28 verse number 1. Qala titsha. Bothala basithelebesha. Ke kaloku ekupheleni kwesabatha, ekuseni ngolokuqala usuku lweveki, kweza uMariya waseMagadala nomnye uMariya, beza kulikhangela ingcwaba. Kwasuka kwabakho unyikimo olukhulu, kuba kwakukuhle isithunywa seNkosi emazulwini, seza saliqengqa ilitye, lesuka emnyango, sahlala phezu kwalo. Akubonakala kwaso ke kwaye kunjengombane, nesambatho saso saye simhlophe njengekhephu. Ngokoyika sona ke bangcangcazela abalindi, Nkosi. Baba njengabafileyo. Abalindi bekuthiwa mabaprevent uYesu uvuke, angavuki engcwabeni. Abalindi ekuthiwa mabothunywa ingcwaba uYesu angavuki, kodwa namhlanje sibabona bengcangcazela ngoba uYesu funeka evukile. Ukhona enkonzweni, ngoba xa sekufika ixesha likaThixo akho nto inoma phambi kwexesha likaJehova. Saphendula ke isithunywa sathi kubafazi abo, "Musani ukoyika nina, kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu lowo ubebethelelwe emnqamlezweni. Akakho apha." Akakho apha, ebebethelelwe wafakwa apha, kodwa namhlanje sende akasekho engcwabeni. Dlula. Kuba uvukile. Uvukile. Khawuthi uvukile. Andikuve enkonzweni, yithi uvukile. Yeke tisha. Second Samuel chapter number 9, start from verse number 1. Wathi Uyoma kuverse number 8. Khawuleza tisha. Wathi uDavide, "Akusekho mntu na kwindlu kaSawule ukuze ndiyenzele inceba ngenxa kaYonatan?" Ke indlu kaSawule ibinomkhonzi ogama linguTsibha. Bambizela kuDavide, wathi ukumkani kuye, "UnguTsibha na?" Wathi yena, "Ndingumkhonzi wakho." Wathi ukumkani, "Akusekho namnye na umntu wendlu kaSawule ndimenzele inceba kaThixo?" Wathi ke uTsibha kukumkani, "Kusekho unyana kaYonatan ofe iinyawo." Ofinya. Wathi ukumkani kuye, "Uphi na?" Wathi uTsibha kukumkani, "Nankuya endlwini kaMikhere unyana kaAmiyeli eLodebhari." Wathumela ke ukumkani uDavide, wamthabatha endlwini kaMikhere unyana kaAmiyeli eLodebhari. Weza uMefiboshethe unyana kaYonatan unyana kaSawule kuDavide, wawa ngobuse, waqubuda. Wathi uDavide, "Mefiboshethe!" Wathi ke yena, "Nanku lo mkhonzi wakho." Wathi uDavide kuye, "Musa ukoyika, ngokuba ndiyakukwenzela inceba ngenene ngenxa kaYonatan uyihlo, ndikubuyisele onke amasimi." Ndikubuyisele. Khange uzalwe unje. Now ngenxa yemeko yakho, condition yakho, you have lost everything, kodwa ndifuna ukubuyisela konke. Dlula. Wena udle isonka etafileni yam ngamaxesha onke. Waqubuda wathi, "Umkhonzi wakho uyintoni na ukuba uyibheke inja efileyo enjengam nje?" Uvukile. Sakuvuka. Nathi nathi. Manje sibe ngesinyawo sihlabela. Uvukile. Ingcwaba lingavumi mntu, kodwa namhlanje badibana nesurprise, ingcwaba liemti, uvukile. Andikhathali kwenzekeni empilweni yakho, andikhathali usathana wenzeni ebomini bakho, uba uYesu ukwazile uvuka ekule meko, nawe uzawuvuka, nawe uzawuvuka, nawe uzawuvuka. Malibongwe igama leNkosi. Uvukile. Akho ngolwesihlanu namhlanje apho bebehlekisa ngaye, kodwa kungekawe, uvukile. Malibongwe igama leNkosi. Mhlawumbi ndishumayela kwabanye kungolwesihlanu, kungomgqibelo, bahlele emangcwabeni, ndithi ungabisalila, uzawuvuka, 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 uvukile uYesu. Malibongwe igama leNkosi. Nawe khawuthi ndizawuvuka, khawuthi ndizawuvuka, khawuthi ndizawuvuka, khawuthi nam ndizophakama kweli ngcwaba, khawuthi andizuphelela kweli ngcwaba, nam ndizovuka. Malibongwe igama leNkosi. Ngeli xesha avukayo, ithi iBhayibhile kwakusekugqathwe nengcwaba ukuze ingcwaba kungaphumi mntu kulo, besithi le nto iyophelela apha, le nto izobolela apha, kanti uThixo uneengcinga eziphakamileyo. I know the plans that I have for you, the plans to give you bright future. Ngexesha utshaba lucinga okubi, uThixo ucinga okuhle ngawo. Malibongwe igama leNkosi. Ngexesha iintshaba zakho ziselebreyithayo, bathi kuphelele ngawe, balibele yezi mini yovuko. Ithi ndizawuvuka, ithi ndizawuvuka, ithi uvukile uYesu, nam uzovuka. Ithi izintshaba zam unganxamuhlekise, andizuphelela kweli ngcwaba. Abanye ndithetha nje basengcwabeni yemisebenzi, abanye basezingcwabeni emifamilini zabo, basemangcwabeni imitshato yabo, uzawuvuka. Uzawuvuka. Ndiyanazi nikhangela ba nikhangela obengcwatyiwe, akasekho apha, uvukile. Ngoba sikhonza uThixo, madoda, obuyisa iinto ezilahlekileyo. Bayithathile impilo kaYesu, babuthatha ubomi bakhe, kodwa ngosuku lwecawe wayibuyisa uThixo impilo yakhe, wabuyisa ubomi bakhe, wavuka. Mothala basithi, ithi zizawubuya izinto zabo. Nantoni usathana ayithathile izawubuya, nantoni usathana ayithathile izawubuya. Ithi ndizawuvuka. Ndingangathi ndingcwatyiwe namhlanje, ingangathi kuyaphela nam namhlanje, kodwa ndizovuka. I don't know your condition. I don't know your situation. Kodwa umntu wakwazi uvuka kwimeko yakaYesu, nawe uzokwazi uvuka nakwimeko ojongene nayo. Ithi ndizawuvuka ngegama likaYesu. Ndikhumbula into apha, mfundisi, xa usithi noba sebesithi sowungcwatyiwe, kodwa wena uzovuka. Oh yes. Kunezinto ezingcwatywayo kuthiwa soze zivuke, and abantu babeshoyo into yoba bakungcwabile, and xa bejonga icondition yakho babona into yoba ngenene angekho uvuke, ngoba nakuYesu bamvalela, balicima ingcwaba ukuze angavuki, kodwa lwasuku lafika usuku lokuvuka, ngoba madoda siyavuswa. Uyazi mfundisi, ndikhumbula into yoba noMephibosheth bebethi ufile, in fact naye ebesifanisa nenje efileyo ngokwecondition yakhe, imeko yakhe was not favorable to him. Into endithandayo ngabo bobabini, mfundisi wami, into yoba ziyafana ezi zinto kuthethwa ngazo apha. UMephibosheth uzalelwe ebukhosini, kodwa zithe ngethi izinto zijike, wazibona sengeyonto. ebukhosini enegazi lobukhosi wathi kanganiyonto noYesu waseNazaretha was born a king, kodwa waze wayibona loo nto zamjikela imeko. He was born a king, he was born a king, kodwa zamjikela imeko, asavumelana naye. UMephibosheth was not born lame, wayezelele ebukhosini enezinto zonke, kodwa ilameness yakhe yamphucukana nezinto zakhe. Yiva kaloku uDavide uthi, "Ndifuna ukubonakalisela ifavour, ndizokubuyisela amasimi onke katatomkhulu wakho." Uyazi, akhona amaxesha ufumanisa kwapha ebomini bakho bezikade zikhona ezi zinto, hayi, bezikhona, kodwa along the way zalahleka, kodwa xa kuvukwa ziyabuya, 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 ziyabuya. Whatever the devil has stolen, iyabuya. Awujonga intluphelo kaMephibosheth, ubungekho utsho into yoba there are lands, kunemihlaba ebhaliswe egameni lakhe, kodwa he was suffering, he was poor, wayelapha. Nawe kune-riches ezibhalisiweyo under your name, Jesus. There are riches, kunobutyebi obubhaliswe egameni lakho. Njengoba sivuka, uthi nomhlabelelo, sakuvuka nathi ngoko thina sikholwa. There are riches ezibhaliswe egameni lakho. Andithi mna ezisuka utatakho, ha, andithi ezisuka kwasikhuza ngoba uzalwa khona, kodwa the riches ezisuka from our heavenly Father. Athi, "You never lack." Awuye. Abantu base the riches ezibhaliswe egameni lakho, ithi xa sikunye, we have everything. Yeah, sinezinto zonke xa sikuye. When the poverty comes, uthi uyaqoka ndlala, sinezinto zonke. It shall come to pass ngoba sizovuka. Uthi mandivile letshaba lwam ngoba ndiwe, ngoba ndisazophakama. The devil was rejoicing, ababembethelela bemngcwaba were rejoicing uba ifile laa nto, kodwa babengayazi ukusovuka. Let them rejoice, bayeke barejoice ngenxeba lakho. Woyika nokuphuma phandle, ndithi, ngoba bayarejoice ngentlungu yakho, kodwa let them rejoice. Ungabaqaleli, ungababambi ngentliziyo, ngoba your number three is coming, the third day is coming, uzovuka. Nasemsebenzini, let them laugh. Uthi noba uyedlula, bahleke, bahlekisa ngentlungu nentlupheko yakho, kodwa bayeke bahlekise, bayeke bahlekise. Nasemzini wakho, bayeke bathele idlolo lomfazi. Tell them, my Bible says kuJehova abukho budlolo. Therefore usuku lwakho lokuvuka liyeza. Uba uthi akabadalanga amadlolo, usuku lwakho luzovuka, luzofika. Bazothi basemfikile, babhekabheke, lufike usuku lokuvuka. Ethi xa uvuka, izinto zisafana nakuqala, zifika sezinokhatha. Usuku Yesu engekabethelelwa, uvuka kwakhe uvuke senokhatha. Uyabona, njengoba kujonge lapha phansi, bazotshintsha ngokukujonga. Bathi xa bejonga wena, bakujongele phezulu, ngoba uzokubekwa kwindawo ephezulu, ngoba uzokuvuka noKristu Yesu. Uthi kuyayiyeka imeko, kodwa this is nothing. This is a dead dog. Nawe futhi ungadingi nabantu bathi uyinjefileyo. Nawe uzixelele into yoba abukho buntu buphilayo, ndifana nenjefileyo. Kodwa suka phakame amazulu aphakame ngoba ayaphakama ayakhweleka. Asuka phakama mfundisi amazulu. Asuka phakama. Asuka phakame. Yo! Asuka phakame. Yay! Aphakame. Uyazi kunabantu abanye balapha abanye babhujelwa ngamadoda abo. Hey! Kuthiwa uzohlupheka nabantu bonke bakudizethe bangasapota abantwana bakho kodwa amazulu aphakame amazulu aphakame. Ube ne-graduate ngoba kuphakama amazulu. Ndifuna wena uhleli apha phantsi imini yakho yokuvukisa. It is not yet over. Let the devil laugh. Let the devil rejoice. Ungakhathazwa yiloo nto. But your Victor is coming. Uzovuka. Uyabona abantwana abatsha bakho ababakho baphila nge-drugs. Even the community ihlekisa ngaba bantwana bakho batshaya ii-drugs. Kodwa luyeza usuku lokuvuka. Luyeza ngoba zabadalelwe zona. Uzobakhupha uJehova uthi abantu. UThixo uyayithinta ithinto esethu ayonto. Uyabona wena ngokokuzalwa kwakho wena uyinkosi wena. Apha egazini lakho wena you are a king. Ah, yima ndixelele wena wadalwa to reign in life. Wena sivumele imeko zikulawule wena wadalwa ukuze ulawule imeko. It is in your blood, in your nature. Wena ufana noMephibosheth owazalelwa bukhosini along the way walahlekwa zinto zakhe nezakho ziyabuya wazalelwa bukhosini wena. Wena unobukhosi wena. That's why the Bible says you are not the tail, awungomsila kodwa uyinhloko ngoba wena wazalwa to reign with Jesus. Ithi iBhayibhile you are the royal priesthood. Yabona xa uphuma apha kulaa meko yakho khawuhambe uyothetha like a priest. You are the royal priesthood. Thetha phezu kwemeko itshintshe. Yeka le nto yokulila, yeka le nto yokulila. Kucaba uzongalali sistress kuba izinto zingekatshintshi. Abantu abakholwayo bayayazi into yoba ingabe ndiwile ngoku, ingabe ndiphantsi ngoku, kodwa ndizovuka. Azokunika mfundisi, ndikhumbula efemeli yakulosihle Phuthuma. Uthi mama khe xa ebalisa laa meko athi ndandingenanto, ndandihlupheka, kodwa namhlanje bonke abantwana bam basezindaweni bazigraduates. Ndandingenamzi, but look today, I've got a mansion ngaphezu kwabo bonke abantu. Sizobona kuwe izinto. Uyazi I said Thursday ukuze ube ngumntu ophumeleleyo yeka mani zange uba basanayo idigri, zange ziba sabakhona ii-masters, awusenazo zonke ii-qualifications, kodwa uyakhwalifaya ngoba wena wazalwa uzalelwe ebukhosini, uyakhwalifaya. Wena yinkosazana, you're the king, you're the king. Ufana noMephibosheth, you're just like my Jesus. Ufana noYesu waseNazaretha. Bambetha bamvalele engcwabeni. Hey, they thought it was over ngaye. Kanti isuku liyefika apha zavuswa khona. They thought it was over. It was over. It was over. Bade batsho nabantu bathi sesigqibile. It is over. Ngobomi bakhe namagqwirhagwadane ade asayine phantsi. And it is over. Kodwa luyafika usuku lokuvuswa. Ethi iBhayibhile esavuswa kanye naye. Savuswa kanye naye. Hey, savuswa kanye naye. Savuswa kanye naye. Savuswa kanye naye. Savuswa. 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 Kwathatha izinto ezingento zavuswa kanye naye. Uyabona wena usalele ukushiywa ngabazali bakhona apha bashiywa ngabazali kodwa bajonga loo meko bajonga ngapha kwemeko namhlanje bazigraduates namhlanje baowna izinto zabo bengenabo abazali. Soon as you're not busy, there's a father, there's a father who holds your future.